Guys, tahu nggak sih kalau mencuci ruang mesin pada mobil itu sangat tidak disarankan? Supaya tetap terlihat bersih, mencuci ruang mesin adalah solusi yang biasa dipilih. Sayangnya, ada beberapa pemilik mobil yang mencuci ruang mesin dengan menyemprotkan air bertekanan tinggi. Karena menyemprotkan air, terlebih dengan tekanan tinggi, bisa beresiko merusak mobil, termasuk bisa menyebabkan masalah pada sistem kelistrikan. Hal pertama yang harus diingat sebelum mencuci ruang mesin adalah tidak boleh disemprot atau disiram dengan air, apalagi dengan tekanan tinggi. Kalian cukup menyikat atau dilap menggunakan kain microfiber. Jika ingin membasuh menggunakan air, cukup dilap tipis-tipis dengan memakai kuas atau kain lap microfiber. Kalian juga bisa nih membeli peralatan cuci mobil sendiri di Sato seperti microfiber, sampo, dan lain-lain agar proses pencucian lebih terjamin aman dan bersih. Untuk informasi produk dan pemesanan bisa hubungi nomor di bawah ini ya.